Rut i peśny budink. Witaj ta, jem Rut. Mieszkam w Sopłece, we widzały wille, krótko kłelmwerści promenadę. Moje dodom je baro snyży. Je w nim jednica, salon, weranda, jaku prowadzę na terasa. Na siosu tyś mamy izbę i wiele nurcyków. Belnosa przedywają do igr wpływani. Mój tatk ma miono Ernst. To łenkę zbudować ta willa. Miejż wnętrzas nie było na świece. To było jakoś zdywno. Juwim, w 1904 roku. Jednego razu tatk był so, że bandze tworzył kolekcja kunsztu. To je tej sej kupiwał styry obrazy, grafici, meble, ceramika. Rys, pod końc lata, krótko przed moją rociezną, w Wiednicy pojawiła sa wielga szafa. Starsi wytłumaczyli mnie, że je to barokłe w Gdyńsku szafa. Baro jest meja lubile, a łysoble wieje. Była belną tacówką dla mnie i moich pupków. Na westrzutku Jednicy stoi stół i stółci. Te zachy też są zabytkłewy. Zdrzyta na ssany, wiszą na nich talerze, a na szafie stoją wazy. Wszystci statci mają młodła malowane młodrą farwą. Zostały zrobione w niderlandzkim miejsce Delft. W Jednicy mamy też wielki szafłowy zyjdzier. Ciasa mam go strach, bo kiedy bije głedzene, to robi wiele trzysku. Był ten je wielki łegard. Bawia sa w nim z moimi drechama, co mieszkają kłelnai. Ich dodom tyś je snyży. My myłą wieża, zjaci desałe bzerac młyża. Cze ich odwiedzywą, wtrekiwamy sanania i przedstawiamy so, że jesmy piratama, co jeżdżą na ekrantach. Na jej gry kończą sa tej na sztrądze. Nawet kazymą po nim nekumy. A później zmiarzły wrycamy do ciepłego salonu, żeby łegrzeć za kolkominka i wypić gorącą arbatę.